encontramos aquí en el primer muestra de narshel de National Academy. Nos encontramos con Michaell Sánchez. Muy buenas noches. Buenas noches, ¿cómo están? Bueno, primero cuéntanos de qué trata este evento. Bueno, la idea de hoy es tratar de envolver todo el arte que hay escondido en la ciudad de Palmira. Nosotros realmente enfocamos en la parte del modelaje, actuación, baile, música. Tuvimos artistas nacionales e internacionales totalmente invitados, ¿no? Diseñadores de aquí, locales, prensa, radio, televisión. Fue un enfoque muy lindo y gracias a Dios hay un lleno total. Es la hora que ya terminó el evento y todavía la gente nos ha querido ir. Así es, y en cuanto a la Academia National Academy, ¿qué nos puedes decir de ella? ¿Cómo ha sido el proceso de los modelos que vimos el día de hoy? Bueno, realmente tenemos el primero y el segundo nivel. Son personas que en tan solo un nivel han ganado un espacio muy grande en la parte del modelaje. Estuvimos en Ejemoda, en la ciudad de Pereira, hemos estado en Cartago también con Expo Bordados. En este momento estamos pegando muy fuerte también con un día de moda aquí en la ciudad de Palmira. Realmente tenemos un talento totalmente nato que queremos ir poco a poco direccionando. Bueno, por lo que vimos, estos modelos no salen solamente como eso, sino como artistas integrales. ¿Qué nos puedes decir de ello? Bueno, vimos que los modelos, aparte de actuar, modelaron, aparte de modelar, también presentaron, porque cada uno tuvo un bagaje diferente. También tuvimos músicos que también están representando Narshel Academy en el momento. Aparte de ser academia, somos agencia, ¿no? Les damos trabajo para que ellos no se queden con lo que aprendieron, sino que también empecemos a moverlos a nivel nacional. En cuanto a la parte de los outfits que vimos hoy, que vimos diferentes estilos, ¿qué nos puedes decir de ello? ¿Quiénes hicieron parte de esto? Bueno, el outfit fue realizado directamente por Jorge Benavides, el dueño de la casa que en el momento realizamos el evento del Penthouse. Tuvimos a marcas nacionales como Ozono, diseñadores como Kevin Quintero, diseñador como Osman López, tuvimos a Onyx Jeans, tuvimos a Tierra Amazonas, o sea, diferentes tipos de almacenes y marcas y diseñadores que acogieron nuestro gran evento. Tuvimos a fotógrafos también, ya nacionales e internacionales como Alex Mono, canales nacionales, agencias de publicidad como NSH Production, como conceptos. Realmente fue algo muy grande, de algo pequeño que íbamos a hacer resultó algo muy grande. Entonces muy contento por la acogida que tuvimos. Bueno, Michaell, muchas gracias. En cuanto a los jóvenes que quieran ser parte de esta academia, ¿qué tienen que hacer? En este momento estamos con las inscripciones abiertas, nos pueden escribir al WhatsApp 316-232-6525 o al teléfono 287-3858. Estamos ubicados en la calle 31, 3958, barrio Santa Bárbara. Ahí le pueden dar toda la información o nos pueden escribir a nuestro fanpage. Tenemos en Facebook como Narshel Academy, en Instagram también Narshel Academy y todas las redes sociales. En el momento Narshel Academy ya está pegando en todas partes. Nos encontramos en esta noche con más artistas y le tocó el turno para Cami. Hola Cami, buenas noches. Hola, ¿cómo están? Bueno, cuéntanos primero cómo te sentiste en la noche hoy en tu presentación. Bueno, estuve súper feliz con un público súper maravilloso y pues dándole la bienvenida a todos de la Academia Narshel Academy. Así es, tú eres aquí de la ciudad de Palmira. Sí, señora. ¿Y cómo va el proceso de la música hasta el momento? Bueno, pues va todo súper bien, súper feliz, cada día progresando más y mejorando. ¿Y qué se viene para Cami próximamente en este 2016? Bueno, para Cami se vienen muchos proyectos, también se viene el video de Prisioneros de Amor, así que todos tienen que estar súper pendientes. Bueno, y por último, ¿qué mensaje le quieres dar a todos tus seguidores? Bueno, les quiero decir que luchen por sus sueños, que nunca pierdan la fe, que nada es imposible. Me pueden seguir en todas las redes sociales como Cami Oficial, KAMMY, y recuerden, toma lo tuyo, baby. Bueno, gracias a Dios nos sentimos muy contentos de estar aquí representando la ciudad de Palmira y pues nada, los del Corrinche, para rato. Bueno, ¿ustedes son de aquí de la ciudad de Palmira? Sí, palmiranos 100%. En cuanto a la música, ¿qué se les espera próximamente para ustedes? El nuevo lanzamiento de nuestro próximo video y nuestras presentaciones que se aproximan. Y para hablar de la noche de hoy, ¿cómo fue ese evento? ¿Cómo sintieron la acogida de estas personas? Bueno, aquí las personas estaban muy contentas, de mucho apoyo de las personas de acá de Palmira. Veo que estaban disfrutando cada paso que vimos en escenario. Bueno, y un mensaje para todos esos seguidores que ustedes quieren tener. Bueno, gracias por estar aquí esta noche y un placer también habernos invitado y una vez más aquí los del Corrinche. Oye, unas palabritas. Bueno, mi gente, yo quiero que se gocen el lanzamiento del video de Pégale Suave. Va a ser en la discoteca Palo de Mango.
VIP. Este 7. Este 7, no se lo pierda, mi gente. Bueno, ellos fueron los de Corrinche aquí en la primera muestra de National Academy.